Устан эрэ. Аа. Хаҥаҕын устаар. Э? Киһи түөрт учуутал. Дьэ биһиги ити саха үөрэҕинэн олох үөрэҕэ баар диэтибит. Аха, 60 сыл. Олох үөрэҕэ 60 сыллаах диэтибит. Вот. Бу 60 сыллаах үөрэх түөрт учууталлаах. Бастакытынан үөһэ үрдүк халлаан. Аха. Иккиһинэн аар айылҕабыт. Үсүһүнэн дириҥ түгэх өбүгэлэрбит өркөн билиилэрэ. Төрдүһүнэн бэйэбит олорбут олохпут, бэйэбитин эргийэр тулуур эйгэбит дьоннорун олорбут олохторо. Олор бу түөрт учууталтан дьэ мин сүһэн ыламмын туох эрэ көдьүүстээҕи, туһалааҕы бэйэбэр, өйбөр, сүрэхпэр, эппэр-хааммар иҥэрдим туһуохтун. Былыргы саха үөрэҕэ үс таһымнаах өй-санаа диэн, сүрэх быар таһыма диэн уонна эт-хаан таһыма диэн. Ити барыта олоҥхоҕо этиллэр. Вот. Онон ити биһи буолла бу учууталлар, оскуола учууталлара, университет учууталлара биһи бэһис учууталлар ахсааннара киирэрбит туһуоҕа дэсэн мин харбахтыыбын. Биһиги дьиҥнээх учууталлар буолбатахпыт быһыылаах. Биһиги онтон манта истииппитин били кумаакы учууталларабыт. Кумаакыттан көрөн ону кэпсии сатыыр. Онтубутун төһө өйдөөбүппүтүн, өйдөөбөтөхпүтүн. Оттон дьиҥ билии буоллаҕына туох да кумаакыта суох буолар. Бэйэҥ көрөҥҥүн, бэйэҥ кулгааххынан истэҥҥин, эккинэн-хааҥҥынан билэҥҥин, итиигэ-тымныыга буһаҥҥын, былыргы өбүгэлэр саҥаларын бэрт чуордук истэҥҥин, ону этэргэ дылы кыһыл көмүс кыырпаҕын курдук ытыскар алҕааҥҥын дьэ иҥэринэ сылдьыахтааххын. Вот. Кырдьаҕас телевизор көрүөн баара көрдөргө таххым тахай. Ээ, тахсыахха чоҕуна. Ээ, хо, хо, көрүм, көрүм, көрүм. Ээ, найдибит да. Хо, көрүм, көрүм. Ааха, ааха. Аа, Онтон саатын боппуруоска. Хандыгы. Бу үһүс боппуруоска. Кэлиҥҥи Э, ото манна оҕолор эмиэ эппиэттээтибит быһыылаах. аа ону буолуо. Ааҕыйаттан аһаа туох диэбиппин. Кэлиҥҥи оҕолор олох кинигэ аахпыттар. Ээ ити вот Аха. туох диэн. Аха, кинигэ. Ити аныгы үөрэх диэн. Ээ, аха. Аныгы үөрэхпит барыта туох буолла? Аха, аныгы үөрэх. Носителлэр диэннэн барда. Кинигэннэн, Аха. видеоннан, компьютерынан, ситэ ханнык эрэ туох эрэ дьиҥ билиини, дьиҥ үөрэҕи холбуйар атын көстүүлэринэн эргийэн оҕо өйүгэр санаатыгар тиийэ сатыыр үөрэх баар буолла. Итинтэн буоллаҕына туохтыыр улахан киһини толкуйдаппат. Аха былыргы кырдьаҕастар этэр буолаллар этэ. Ону маны ыйытта буолан лахсыйа дима дииллэр. Бэйэҥ токкуйдаа дииллэр, төбөлөөххүн дии. Ханныгар туох иһин төбөҕүн чугаһыйдаҕыный. Олох ыйытаха таама дииллэр. Дьонтон эһэлэрэ дуу, ийэлэрэ аҕалара дуу, эбэлэрэ дуу биирдэ эмэ иэйдэхтэринэ былыр кырдьаҕастар инньэ диэн кэпсииллэр этэ диэн. Биирдэ эмэ дьэ иэйдэхтэринэ бэркэн баҕайытык, дьикти баҕайытык аҕыйах тылынан этэн аһараллар. Ону оҕолор кыра сылдьаннар эһэм инньэ диэбитэ, аҕам инньэ диэн турар, эбэм инньэ диэн кэпсиир этэ диэн дьэ өйдөөн кэлэллэр, хааһыралларын диэкки. Ону эдэр сылдьан биһи болҕомтоҕо ылбатахпыт диэн. Холобура, мин докторскай диссертациям философияҕа биир тылы көмүскээммин доктор буоллум дии санаа сылдьабын. Ону баҕар сорох дьоннор сөбүлүөхтэрэ уоҕа ол чэ ол наһаа оннук оннук диэн оннук доктор баар үһү доо биир тылынан көмүскээн диэн. Ону мин бэйэм бэйэбэр оннук итэҕэйэн ким хайдах өйдүүрүн билбэтим, сөбүлэспэт да киһи үгүс буолуо. Тоҕо диэтэххэ маннык кыра ырыттахпына, биэ-алта кырдьаҕас оҕонньоттор оҕолорун эрэннэр туохтарын эрэ кэпсэтэллэр. Быһааса атыылар тугу эрэ туох эрэ иҥнигэс баар буолбута хайаабыт быһыылаах. Оттон биир оҕонньор хамсатын уобан саабырхата хообурхат этэр. Ээ, оттон ол толкуйун тобулбут киһи уонна ата кыаллар ини диир. Ону мин бу кырдьан баран, бэйэм сааһыран кырдьан баран түүн ити научнай үлэлэрбин үлэлии олороммун толкуйдуубун ээ. Бу толкуйу тобулунуу диэн тугуй? Толкуйу тобулуу, толкуйу тобулунуу диэн тугуй? Ол оннук наһаа улахан, оннук суолталаах туома диэн. Онтун буоллаҕына бу дьэ эрки таһынан көрдөххө олус да сүрдээх дириҥ түгэх муударай этии буолар эбит. Ити хас үйэттэн кэлбитэ биллибэт. Былыр-былыргыттан кырдьаҕастан кырдьаҕаска итинник кэлэн испит быһыылаах. Ону барытын умнубаккалар өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр тутан ыйдыбыттар биһиги кырдьаҕас улуу кырдьаҕастарбыт. Дьэ ол толкуйу да тобулунуу диэн толкуйу тыл поиск истины философияҕа наукаҕа философияҕа онно буоллаҕына холобура сахалар буоллаҕына холобура дьиҥ кырдьыгы көрдүүр идэлээхтэр ол бээрэ ол оннугун оннук буолан баран ол ону көрбөтөх эрээригин ону тугу сымыйаннан итэҕэйэ сылдьаҕын диэн мөҕөөччүлэр Бэйэҥ көрбүтүҥ дуо, илиигинэн атаххынан туппутуҥ дуо, амсайан көттүҥ дуо? Эбэтэр ол ким эппитэ, ол киһи итэҕэйэр киһитэ эппитэ дуу, итэҕэйбэт киһитэ эппитэ дуу? Диэн иһирдик дьэ, ол иһин былыргы сахалар ханнык баҕарар ыйытык турарбыт хоруй ыйытыктара хоруй көрдүүллэр. Ол хоруй көрдөөрө аҕыс айыы аартыгынан айанныыллар. Араас өттүттэн көрөллөр ол аата. Билигин наукаҕа урут диалектическай материалистическай собственно диалектический метод познания диэн баар этэ. Билигин буоллаҕына үс өттүттэн көрүү, өссө түөрт өттүттэн көрүү, объемно-пространственное мышление диэн баар буолла. Объемно-пространственное мышление. Тула үөһэттэн көрөҕүн, алларааттан көрөҕүн, хаҥас өттүттэн, уҥа өттүттэн көрөҕүн. Ол аата на любой факт на любой туох процесс, на любое явление барыта утум-ситим бара турбастаан туох эрэ түбэлтэ буолар. Онтун да халҕанан хайдан бардаҕына процесс буолар. Онтон процеһыҥ аны хатананар, бигэргэтиллэр түгэнэ тиийэн кэллэҕинэ, дьоҥҥо эргээһэҥ аарыллар кэмэ кэллэ явление буолар. Онтон бүтэһигэр тиийэн дьэ уматокручениеҕа тиийэр. Ол аата бу туохха туомтуу баайыга өй-санаа туомтуу баайыыта диэн курдук буолар. Вот. Онон буоллаҕына ити ити сахалар дириҥ, наһаа дириҥ түгэх философиялара ити буолар эбит диэн мин өйдөөбүтүм. Мин бэйэм киэнэ диэбэппин. Мин бу биһиги омукпут улуу кырдьаҕас муударастарыттан биир түгэн эрэ миэхэ ити төбөбөр киирэн хаалбытын. Ону мин философия аныгы үөрэҕин эргимтэтигэр киллэриэхпин баҕарабын. Төһө баар кыахпынан, төһө кыалларынан атын омуктар философияларын кытта алтыһыннара алтыһыннара диэн этэ сатыыр буоллаҕым дии. Ону узбек киһитэ улахан бөлүһүөк диссертационнай эбиэккэ кэлэ сылдьан үрдээҕин биһирээбитэ. Эн бу хотугу норуоттар муударастарын философскай категорияҕа киллэрэр эбиккин диэн. Мин буолла Орто Азияҕа бу ойкуманическай концепциянан Карл Маркс теориятыгар олоҕураммын оннук концепция оҥорбутум философскай диэн. Инньэ диэн үрдээҕин биһирээн, үрдээх үчүгэйдик мин защитабар тыл эппитэ. Уонна Ярославскай эмиэ университет туоҕан философа Борисов саха төрүттээх киһи, саха киһитэ онно баран олохсуйан хаалбыт киһи. Балыһыар киһи эмиэ эҥээрбитэ уонна маннааҕы бэйэбит философтарбытыттан хас да киһи эҥээрэн Иннокентий Егорович ким Иннокентий Егорович Томскай уонна Борис Николаевич Попов уонна ким Виктор Михайлович Михайлов онтон да атыттара эппиттэрэ. Тоҕорохтор баҕар сөбүлэспэтэхтэрэ буолуо. Онон утара этэр хаҥаны онно истибэтэҕим. Ол гынан бараммын оттон ол защитабар куоластааһыҥҥа үс киһи утарбыт этэ, биир киһи туттуммут этэ уонна 10 киһи бу бөлүһүөк философия доктора буолан сөп диэн куоластарын биэрбиттэр этэ. Ону Москвалар баахтар тугу даҕаны оннук үс, үс эксперт туохтаан баран президиум туох да мөккүөрэ аһарбыт этэ. Онон туохта тыанча туох икки тыанча тыанча 999 сыллаах доктор философских наук буолбутум. 2 тыанча сыллаахха профессор буолбутум. Вот. Ону ити өттүгэр ити диэн холобура. Онон ити носителлэр диэннэри биһиги тэтимнээх үөрэҕэ холбуйбат диэн онон оҕону токкуйдаппат бэлэм билиигэ бэлэм хараҕа көрбүтүгэр улхааҕа истибит эрэр итэҕэйэр курдук буолан хаалар бэйэтэ этинэн хаанынан аһарбакка. Оннук эбит ээ. Бу бэһис боппуруоһу оччоҕуна бу иккис үһүс боппуруос буоллаҕа дии. Туох буолла? Бу манна аны Эдэр ыччаттар аһары арыгы, табаах убаайтар киирэн биэриилэрэ сүрдэммит киэни дьиктэ. Ити өйдөөтүм. Итини буоллаҕына Кондаков маннык эппитэ. Владимир Алексеевич. Туох диэн. Киһи кыыллыйда диэн. Онааһын өссө абааһытыйда диэбитэ. Онон мин олох итини сөбүлэһэбин. Оконтоков эрэ эппитэ диэн буолбакка, бу наһаа өһөп Өптүк толкуйдаабытын, сөпкө эппитин биһирээммин этэбин. Кинини наһаа итэҕэйэр киһим. Мээнэ киһи буолбатах, улахан киһи. Мин ол киһиэттэ бу киһиэттэ диэри сылдьыбатах киһибин. Бэйэм оннуга сылдьарбын соччо билээбэт таҥара. Ол гынан баран кинини олох итэҕэйэбин. Анаан-минаан олоҕун анаабыт 40 сыл дьарыктаммыт киһини бэйэтэ улахан үөрэхтээх, улахан талааннаах, улахан айылҕаттай дьарыга киһини хайда итэҕэйэ уохтаахпытый биһиги. Вот онно. Онно буоллаҕына ити абааһытыы диэн тугуй диэн. Ити билигин бу куланнаах суруйаллар дии. Бу кулан диэн дьикти киһи эбит эмиэ. Молодец, хас да кинигэтэ баар. Оттон аҥа көрөттөөн, уонна бэйэн сурунаалкар эмиэ суруталааһын барда. Ити киһиэхэ Ото мин бэйэм да билэбин ээ. Атын источниктартан элбэхтик аахтаҕым дии. Бу былыргылар этэллэр буоллаҕына. Бу киһиттэн хэрэниҥ эрэ, ити киһибит абааһытыйбыт диэн. Итирэн күлүгээнни сылдьар дьоннорун бүгүн дьиэ кыргыттарын айдаара сылдьар буоллаҕына, чугаһаамаҥ оҕолор, ити киһибит абааһыта киирбит диэн буолар. Онтон аҕыйах хонон киһитэ көрбүттэр киһи ааттааҕа дьиэлэ хамнас бөҕө буола сылдьар, ыал аҕата буола сылдьар. Хайа бу киһибит аньыыта киирбит били абааһыта тахсыбыт диэн. Ону ити сахалар былыр-былыргыттан ити абааһы киирэ тахха сылдьарын билэллэр эбит. Ээ киһиэхэ. Абааһы буолла киһини наһаа өбүлүүр эбит. Тоҕо диэтэххэ орто дойду былыр абааһы дойдутаҥ абааһы дойду аҥа дойдутун аҥаара эбит. Киирэ тахха сылдьар эбит аллараа дойдуттан. Уонна үөһээҥҥи абааһылар эмиэ түһэллэр. Онон бу икки өттүттэн абааһылар орто дойдуга киирэ тахха сылдьар сирдэрэ. Ол иһин орто дойдуга ити айыылар олохтообут 35 бииһин ууһун буустарын буоллаҕына үөһээҥҥи аар айыыларбыт эппиттэр бу биһиги түһэриитин түһэрдибит буолан баран биһиги дьоннорбутун буккуйааччылар элбэхтэр абааһылар буккуйаннар ити дьоннору өйдөрүттэн да таһаарыахтара уопсайынан кэнникинэн бэйэлэрин да абааһы гынан киирэн барыахтара онон үөһэттэн түһэн үөрэттэрэллэр эбит. Ол иһин Андросова ким Мария Николаевна Ионова олоҥхотугар итиннэ үөһэ халлаантан үс арчыын үрдүктээх улахан үөрэхтээх эдэр киһини орто дойдуга түһэрэллэр. Орто дойду дьонун үөрэт диэннэр. Бу бэйэлэрин бэйэлэрэ көмүскэнэр кыахтара суох буолуоҕа диэн. Онон бу орто дойдуну иһирин-уотун харыстаатыннар, бэйэлэрин көмүскээтиннэр, удьуордарын уһаттыннар уонна үөһээ баҕалартан, аллараа баҕалартан харыстаах, харысхаллаах буоллуннар диэн. Вот. Инньэ гынан буоллаҕына дьэ ол туох ити. Отель уҥуор омуктар үөрэхтэригэр даҕаны архааҥы омуктар үөрэхтэригэр да барытыгар этиллэр. Дуалистический принцип восприятия мира диэн. Эбэтэр буоллаҕына представление, воззрение гын оннук маннык диэн. Үрүҥ баар буола хара баар, Кырдьык баар буоллаҕына хараҥа баар, түүн баар буола күнүс баар, кырдьык баар буола хараҥа баар, вот, үчүгэй баар буола куһаҕан баар диэн курдук. Өптө. Үөһэ баар буола аллара баар диэн. Туох барыта бу курдук хараннар закон аан дойду аан дойду куйаар хокуона оннук эбит. Хара маанды кыттан оннук айыллан тахсыбыт. Кэлтэй барыа уохтааҕыт, туох барыта. Ити оннооҕор билиҥҥи үөрэххэ, европейскай үөрэххэ этиллэр да любое, любое одностороннее движение приводит в тупик диэн. Даже үчүгэй да куруук үчүгэй да үчүгэй диитигин онон эрэ бара тустаххына ото хаан үчүгэйин түмүгэ тиийэн кэлэр. Бүтэйдэнэр дуу түмүгэ тиийэн кэлэр. Онон үчүгэй куһаҕаннаах, куһаҕан үчүгэйдээх. Ону сатаан араара көрөр, араара өйдүүр буола сатыахтаахпыт уонна үчүгэйи уонна куһаҕаны биһиги хайаларын көмүскүүбүтүй? Үчүгэйи көмүскүүбүт дуу, куһаҕан диэкки буолабыт дуу, онно эбии аһабы буолабыт дуу. Ол иһин киһи бэйэтин кытта бэйэтэ үлэлиэхтээх. Илиҥҥи омуктарга ити туох баар илиҥҥи ити зороастризм итэҕэлигэр ити наһаа улаханнык күүскэ тутуллар. Үс аҥаар тыһыынчалаах, үс тыһыынча икки аҥаар тыһыынчалаах ити илиҥҥи омуктарга ити дуализм диэн ити Аграмайны диэн Ахурамазда диэн ити абааһы уонна айыы оруобуна биһиги аар айыылар бу курдук аар айыылар диэн уонна үөһээҥҥи абааһылар диэн уонна алларааҥҥы абааһылар диэн курдук абааһы аймаҕа диэн Элбэхтэрэ да бэрт үөһүү тоҕус абааһы бииһин уһа диэн, аллара сүүрбэһэттэ бииһин уһа, орто дойду айай нооту пиэс бииһин уһа диэн буолар. Элбэхтэрэ да бэрт Үчүгэй кыратык баһыйар эбит дии. Үчүгэй кыратык баһыйар эбит 33 диэн буоллаҕына. Онон буоллаҕына туох туох ити ити айыы күүстэрэ диэн Кинилэр үрүҥ күн, биһиги күн таҥаратыгар ити былыр буолла Митра диэн былыргы итэҕэл баар эбит, былыргы индиранскай иисустарыгар ол Индияҕа тиийэ тарҕаммыт, атын да омуктарга Парпянскай даһаарыстыба атыттарга даҕаны барыларыгар тарҕаммыт. Кэлин түүр омуктарга барыларыгар үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйүү. Үрүҥ күн диэн. Үрүҥ күн диэн ол аата бу биһиги сахалар эмиэ былыргы атын биир хаан уруулуу атын биир уустарбыт курдук үрүҥ күнү өрө туппут биир уустарыгар киирэр эбиппит. Ол гынан баран биһиги сах диэн ааттыыр эбиппит. Ол үрүҥ күммүтүн. Ону ити Анатолий Игнатьевич Гоголев атын даҕаны улахан чинчийээччилэр бары элбэхтик итини билэллэр, суруйбуттара. Бары итэҕэли дьарыктанааччылар философтар, философиялар дьарыктанааччылар итэҕэли барытын билэллэр. Үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйүү. Оннооҕор ити күн күбэй хотун диэн, үрүҥ аар айыы диэн, үрүҥ диэн тылбыт барыта үрүҥ диэн. Вот онон ити күҥҥэ сүгүрүйэр биис уустарына биһиги ол сах диэн таҥарабыт арыт кынаттаах сылгы буолан көстөр эбит, үрүҥ сылгы буолан. Хорох, хороҕор буоллаҕына үрүҥ таба буолан эбиэ ити Алтай культуратыгар онно сыһыаннаах кэмҥэ Кадыры кургааннарыгар барытыгар ити үрүҥ кыһыл көмүс табалар арбаҕар муостаах кыһыл көмүс табалар ити эмиэ символлар ол аата мэҥэ бэлиэлэр үрүҥ күн алтан үрүҥ көмүс диэн ээ туох кыһыл көмүс диэн кыһыл көмүс куудара баттахтаах диэбит курдук маннык муостаах ити ити барыта иккиэн кинилэр халлаанынан көтөр кынаттаах курдуктар уонна наһаа түргэннэр наһаа айылҕа күүһэ күүстээхтэр куйаар күүһэ күүстээхтэр куйаарга ханна баҕарар тиийэллэр куйаарга вот онон ити сахалар ити биһиги ити үрүҥ күммүт биир бэлиэтэ үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйэр кэммитигэр ыһыахпытын ыһар кэммитигэр кынаттаах таба буол кынаттаах ат буолан дуу. эбэтэр кынаттаах ити көтөр кынаттаах кыталык кыыл буоланнар көстөн ааһаллар, айыылар, бытаар айыылар. Онон барыта ити үрүҥ диэн тыл буолла да үрүҥ күнү кытта ситимнээх, сыһыаннаах буолан тахсар. Ити. Наһаа баарытын бутик. Сайа тамоҕордарын буол. Аны Туа такресабысатын булааллар диэҕэ. Аныгы үйэҕэ саха уустара, ойууттара, удаҕаттара, айылҕалаах эмчиттэрэ төһө ирдэбиллээх буолуохтарай? Төһө ирдэбиллээх? Сорох дьон аныгы үйэҕэ тугун эмиэ ойууна ээ ити Дьиэт аныгы үйэ диэммит манныктаах итэҕэли кытта ситимнээтэххэ. Дьиктитэ баар Аныгы наука үйэтэ билигин үйэһэптэ. Ол аата наука диэн доказуемая истина диэн. Эн ыйааһыннаан, кэмнээн, томноон, хабардамнаан, оннук-маннык оччо химическай, оччо химическай хастаахтаах эҥин диэн барытын ууран биэриэхтээххин остуолга. Дьолтуҥ наука диэн неоспоримая доказуемая истина диэн ааттанар. Ол Ити бастаан наука хайдар кэмигэр кини итэҕэли утары барбыта. Итэҕэли ылыммат этэ, сымыйа диэн. Бу ким таҥараны көрбүтэй диэн. Ол ханна бааллар таҥараларбыт диэн. Эһиги этэр халлааннаргыт ханна баар, ону ким бары таххан, тугунан чинчийдибит диэн. Ханнык телескобунан, ханна тугунан оннук маннык диэн. Онтон бу биһиги биир сүүйэтийэн кэллэ. Сүүрбэ биир сүүйэҕэ, сүүрбэ биир сүүйэҕэ барыта сиинтэ сүүйэтэ диэн. Барыта сомоҕо үйэтэ. Кэлимсэ үйэ. Сомоҕолоһуу, кэлимсэ диэн сүрдүүгэ киирии үйэтэ. Өрүс сүрдүүтэ диэн дириҥ долгунан ааттанар. Түгэх дириҥ долгуна өрүс сүрдүүтэ диэн буолар. Ото үөһээҥҥи долгуна көннөрү долгун. Кини тыал хайдьа күлэр да өрө таҥнары хамсыы сылдьар. Оттон сүрүн сүрдүүтэ хаһан да хамнаабат. Ол курдук дьиҥнээх улуу эбэлэрбит биир сүрдүүнэн сүүйтэллэр. Кинилэр хайа да туҥа да өттүттэн киирдин, хаҥа да сүрэхтэн киирдин, уу барыта ол сүрдүүнэн устан да айанныыр сиригэр айанныыр. Ол курдук киһи аймах диэн биһи сиргэ сыһыаннаан этэр буоллахпытына, эбэтэр куйаар бэйэтин сокуоннарыгар олоҕуран, бэйэтэ эмиэ ити улахан сүрдүүгэ эмиэ төттөрү эргиллэн эрэр. Саҥа кэм кэллэ. Урут урут буоллаҕына сааты юга диэн баар этэ. Ити былыр Индиялар итэҕэллэрэ философияларыгар сааты юга диэн. Кали юга. Сааты юга. Сааты юга. Кали юга отақта. Үс ааты ю. Сатия юга билин. Эти ону баҕар атыннык эмиэ хуруйаллара буолуо. Сааты юга диэн. Уонна Трета юга диэн. Трета юга диэн. Трета юга. Уонна үсүһэ буоллаҕына Два пара юга диэн. Два пара юга диэн. Оттон буола билигин бу Кали юга диэн дьэ эраҕа киирэн Кали юга эраҕын ааһан эрэбит. Кали юга олорон ааһан эрэбит. Бу саамай бастакы дьэ олох билэтэркэ тылы олох совершеннай, идеальнай туох да куһаҕан диэн тыл оннук суох. Улам-улам үчүгэй, барыта үчүгэй, барыта ырдык, барыта ыраас диэн өйдөбүлтэн киһи санаата улам-улам киттийэн-киттийэн майгыбыт сибигирбит эмиэ буотта буолан дьэ Кали югаҕа диэн кэлбит. Кали югаҕа буоллаҕына киһи өйдөөҕүмсүйэн, ол өйүнэн бэрдимсийэн Ону маны аан дойдуну барытын айбыт аатыран, быһыыта таһаа туларыйан барар эбит. Быһыыта таһаа. Ити төһөлөөх буомба бөҕө айылынна, төһөлөөх ити дьаап бөҕө айылынна, төһөлөөх дэлби тэбэр барыта ити иһири алдьатар киһи ити эмп бөҕөнү айдыбыт, төһөтө эмтиирэ, төһөтө өлөрөрө биллибэт. Ото биһиги бу тыыннаах буолар туһугар туох ким тугу биэрэрин эппитин барытын иһаатыыбыт. Биир эмэ хонукка уһаайабыт диэн. Онтон ити дьэ билигин саамай ити духовнас муҥутаан чыпчаал түһэн турар кэмэ Кали-юга үйэтигэр. Киһи ис эйгэтэ киттийэр. Ис эйгэтэ. Дабааһы олохсуйбут кэмэ. Абааһы сөбүлүүр киһини ол иһин таккыан баҕарбат. Кини дьуктуйдуу сылдьар. Инньэ диэ, манньа диэ, оннооҕор өлөр киһини ыксатар эбит. Чэ, түргэнник быыһаан бу куһаҕан олохтон тэйэ оҕус. Түргэнник кытаат, ыксаа диэн тиэтэтэр эбит өссө. Вот. Онон бу итини үөрэхтэргэ буолла ол иһин куруук этэллэр эбит эн ис туруккун ыраастан диэн. Өйгүн-санааҕын ыраастан, ис куккун-сүргүн ыраастан, эккин-хааҥҥын ыраастан. Оччоҕуна эн аан хара маҥнайгыттан бу үөһэрдик аар айыылар айар кэмнэригэр хайдах ыраас сырдыгатыгыный, ол ыраас сырдык туруккар киириэҕиҥ диэн. Оччоҕуна айыылаах-харалаах сиргэ төттөрү-таары төрүү туруоҥ суоҕа диэн. Бу орто дойду айыылаах-харалаах диэн. Вот онно эн дьиҥнээх төрүт ыраас сырдык төрүт куйааркар онно дьиҥнээх үөскээбит төрүккэр эргиллиэхтээххин диэн курдук илиҥ омуктар этэр буолаллар эбит. Онон буоллаҕына туох диэтибит этэ? Чэ маны ойууннары уруйдубут. Ону истибэтэх. Аны бу аныгы уйаҕа диэн. Аныгы ойутаа. Оттон бу.